mungkan amyu shayi masat nhtoi shagrau akyu hpyi hpawng hta e, special talk hte e, n-gun jaw na matu shaga hkrum ai majaw mung, woi awn ai hparan hpareng ni, ningbaw ni hpe chyeju dum ai. Ngai gaw Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Su, Nawng Nang kaw e hpaw ninghtan da ai, Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Su kaw e, anhte kashu kasha ni hpe Chyum hpaji sharin shaprat ya nga ai, grau na gaw ga shaka ningnan hpe e sharin ya nga ai, Professor langai mi re ai, amyu gaw Makawng Layang, Udi Chyang Ja re ai, shadan mahpai jan rai nngai. Ngai hpe e shama shan lamu shaga na malai gaw, anhte Wunpawng htum nga ai hte maren, daw ang ai hku na shachyen shaga ya marit. Ngai galoi mung tsun ai gaw, anhte Karai Kasang jaw ai aten hpe manu shadan chye ra ai. Ndai ten kaw na gaw anhte myit mang yu na, madat hkam la ra na ahkying ten re shaloi gaw, anhte hpe dingmai du na myit shabra shangun ai zawn re ai hpung ni hpe, pat ai ni mung naw e, ndai silent galaw da rai na, dai de e myit n bang ga. Dai ni nanhte kanu kawa ni sharin ai hkaja ai lam hta e myit n lawm yang, tinang a kashu kasha ni hti hkaja ai lam laika myit n lawm ai zawn re rai jang, n kayat ga. Ma ni sharin hkaja ai lam hta e myit lawm hkum lawm rai shangun mayu rai yang, nang kanu shawng sharin hkaja ai lam, dat hkam la ai lam hta sharawng awng ai myit jasat madun dan ra ai. Dai ni hkrang anhte Chyum Dawng de du wa ai ma ni hpe grai sharin yak ai ma ni lawm ai, hpa majaw, nta kaw na nambat langai tak kasu na kanu kawa ni wa, hkaja ai lam hpe myit, dai shing ni n madun dat ai i, nta kaw rai jang gaw, classroom kaw du taw nga timung, game ni kasup taw, phone ni wa arut kajam taw ai, dai zawn re ai ni gaw, gara kaw na la a ta, kanu kawa ni a shing ni kaw na re, dai majaw gaw, ya dai ni yu jang, mi ram kanu ni mung grai lawm ai hpe mu lu ai, ramma ni mung lawm ai, anhte kanu ni lawm ai, yawng a shawng kaw e Karai Kasang a mungga hte special talk jaw na matu shatsang hkrum ai majaw grai chyeju dum ai. Ningja rawng ai num, ningja rawng ai amyu shayi num ngu ai ga baw npu hta e, anhte jawm myit mang yu ga, ningja rawng ai num amyu shayi ngu gaw kaning san ai hpe tsun ai kun? Dai ni anhte mungkan dai ning na, mungkan amyu shayi ni a ga baw wa hpa dang a, choose to challenge dictatorship. Nga manga tara mahkra hpe, ndai nang myit rawt, dai nang ngu ai hku na gumlang na, dai hpe tsun ai n rai, dictatorship ngu ai gaw n tara ai, dai zawn re policy hpe hkan wa jang, anhte gaw grau galu kaba mat na malai, grau grau yawm wa shangun ai, hkam n kaja ai policy, masha hpe shagrit kau shangun ai, myit mang ai lam, woi awn ai lam, policy, constitution, ndai zawn re hpe ninghkap na matu, saw shaga da ai ga baw re ai. Ndai hte seng na, dai ni anhte Chyum laika gaw e, kaning nga tsun da a ta? 1 Timohti laika daw kaba 4 i kaji 16 hta gaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe kaning nga tsun a ta, nga sa yin nga jang, na a hkum hpe mung, na a sharin shaga ai lam hpe mung a sadi nga u, ndai lam hte hta e agrin nga u, shing rai galaw n yang gaw, na a hkum hpe mung, nang hpe madat mara ai ni hpe mung, nang hkye hkrang la lu na ra ai. Jinghpaw hku hti jang gaw, loi nda nda nga na i, nau n san ai lachyum i rai yang, dai ni anhte ndai ga madung rai nga ai, Greek hku na, English hku na rai jang, asan sha nga i, kaning nga ta nga, watch your life and doctrine closely. Na a kata na bawnu kata, nang hpa baw myit dai ngu hpe nang atsawm sha jet jen ra ai da. Nang hpa baw myit taw ai, watch your life and doctrine. Na a si hkrung lam hte nang hpa baw myit mang ai ngu ndai, atsawm sha jet jen yu da. Dai hpe nang atsawm sha la yu re lu da, nang hkan taw nga ai doctrine hte nang myit mang taw nga ai ndai gaw, jaw ai kun, n jaw ai kun, kaning rai doctrine hpe e nang hkam la na, na a si hkrung lam hpe gau taw nga, hpa baw majaw nga, ngai ngu ai mu mada ai atawng apa nye a si hkrung lam byin wa gaw, nye a kata na myit mang ai lam gau ai lam rai nga. Dai ni anhte ndai shawng kaw e mu mada lu ai nampan ni, ndai zawn e hkrang pru wa hkra, nambat langai gaw gara kaw e shawng byin a na nga yang gaw, kata na myit mang ai idea kaw shawng byin ai rai nga. Dai majaw, dai doctrine, kaning rai doctrine hpe dai ni na nampan decoration hpe ngai galaw na, nampan htu ai wa, shi grau chye na re. Ya mu mada lu ai ndai hku byin wa ai gaw, nambat lahkawng she rai sai, nambat langai a byin hpang ai gaw, kata na myit mang ai lam rai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai gaw, na a si hkrung lam hte nang hpa baw myit mang na prat hpe gau taw ai hpe atsawm sha sadi na la yu, da, nang dai hku chye galaw ai rai yang gaw, da, preserve in them, because if you do, you will save both your life and your hearers. Dai hku galaw chye nang gaw, da, na hkum nang hpe mung, da, na a ndai woi awn ai sharin shaga lam hkan taw ni hpe mung nang gaw hkye la lu na re ai, nta ai de n woi sa mat wa. Rai nna, dai ni anhte a ndai myit mang ai lam ndai gaw, anhte mu mada lu ai, nang ngai ngu ai a asak hkrung lam hpe byin wa lu rai nna, kata na ndai myit mang ai doctrine ndai gade ahkyak ai ngu ai ndai hpe anhte gaw jep jen chye ra ai. Dai majaw gaw, ndai Plato gaw, ndai Greek philosopher rai nga ai, Plato gaw hpa baw byin na ta? Dai ni anhte gasat ra ai majan shagu kaw na, tsaw dik ai madang kaw na gasat ai majan gaw, da na idea hpe re ai, da policy hpe re ai. Dai ni anhte gaw ya, bum e bang e nga na yin ndai, anhte laiza de du wa hte ndai shup shem pau gaw n rai na rai nga i, bawng woi nsen ni hte hkap tau la ai gaw, ndai hku byin wa ai gaw, hpa da nme, oh, Naypyidaw, saboi ntsa gaw e, wora policy, ndai myit mang ai lam hpe shanhte shawng bawng ngut ai hpang na she, jing e jang e ngu gaw, mu mada lu ai gaw, hpa byin wa ai re ai. Rai sa i nga jang, dai ni anhte gaw kaning re idea, policy a ndai victims ngu ai masha ni anhte tai taw nga ai ngu. Hkam la masa jaw jaw re hku na hkan taw ai, anhte kanu ni, nanhte anhte amyu shi ni rai nga gaw, jing na n chyu ai maga gaw e, hkan timung hpa n chye shaga, mayam myit jasat hte e, yes, yes, chyu rai na rai taw rai gaw. Dai ni Karai Kasang hte seng ai num amyu shi langai gaw kaning re magam bungli hpe galaw ra a ta? Isaiah laika daw kaba 6 kaji 8 hpe anhte hti yu ai sha, Karai Kasang gaw shi jai lang mayu ai masha hpe, Karai Kasang gaw shi jai lang mayu ai masha hpe tam ai lam hpe mu lu ai. Myihtoi Isaiah gaw shi myihtoi n tai shi ai, shaloi gaw shi gaw Yerusalem Htingnu de shi shang ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw, anhte a matu kadai wa sa ya na ta? Ngai kadai hpe shangun ra na ta? Nga na, Karai Kasang a gawng malai, ndai shinggyim uhpawng hta e amu galaw na masha hpe tam ai hpe myihtoi Isaiah gaw na ai. Na ai shaloi gaw Isaiah gaw kaning nga htan a ta nga, ga, ngai nang kaw e nga nga ai le, Madu e, ngai hpe shangun rit, da. Dai majaw gaw, myihtoi Isaiah ngu ai ndai gaw, myihtoi kaba tai wa ai ngu ai gaw, Karai Kasang rim magra la na e myihtoi tai wa ai n re ai. Myihtoi Isaiah gaw shi kaw nga ai muktawng manga nga lahkawng hte bung ai atsam hpe Karai Kasang hpang de chye la sa wa na e, ngai hpe jai lang u, nga na e, shi application e shawk shawn la wa rai lu ai. Dai majaw gaw, anhte Israel ni a labau hpe hti dat yu, myihtoi Isaiah hpe anhte gaw myihtoi kaba ngu na masat da. Chyum laika mung shi a, the first Isaiah, second Isaiah, third Isaiah, the Isaiah langai lahkawng masum na galu gara, Israela amyu masha ni a ndai grai ahkyak ai lami laman hta e hkawm ai ten hta, Karai Kasang gaw shi hta nga ai atsam, muktawng manga nga lahkawng de bung ai atsam hpe e, chye shaw shapraw wa na e, Karai Kasang hpe e jai lang shangun ai, ndai Isaiah hpe e, grai ahkyak ai mung masa lami laman kaw e jai lang mat ai lam hpe mu lu ai. Ezekiela laika kaw e, Karai Kasang gaw hpa baw hpe tam nga ta, waw malawng taw nga ai shakum hpe kapa na matu ta, dai mare kaw na masha ni hpe ngai tam timung, ngai n mu ai, nga na shi. Mung masa a waw malawng taw nga ai shakum kaba ni hpe e kapa na, dai hpe e tam ai lam hpe e mu lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte kalang la anhte Hkristan tai ai shaloi, nkau mi a hkam la masa hta gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai gaw, ndai si mat wa ai shaloi gaw, sumsing mungdan du na hpe sha myit mada let hkrung ai ni lawm na re. N re ai. Dai ni anhte kamsham nga ai asak hkrung ai Karai Kasang gaw, sumsing mungdan du na hpe sha anhte a matu sharawng ya ai rai yang, mungkan ga ntsa gaw e tara rap na tengman ai lam gaw e, Karai Kasang a mungdan a hpawng malai nhpawng hpe n-gaw de shangun mayu ai rai yang, Yesu Hkristu ngu ai hpe n dat ya ai. Anhte kam ai hku nga, nang hkumhkrang gaw gara hku ma hkam sha na, gara hku si yang si ngai hpa n ra yaw, wenyi lawt na sha ahkyak ai ngai sumsing mungdan kaw la nga na yaw, nga na ra ai. Rai timung, ya gaw dai hku n rai taw nga, Yesu Hkristu mungkan ga ntsa de du wa ai ngu gaw, ngai hten za n mai a majaw re ai. Ngai n mai hten za ai a majaw, mungkan ga ntsa hta shi sak hkrung ai ahkying ten hta mung shi hpa baw galaw lai wa ai. Yesu hte hkrum ai ni mahkra hpe shi gaw bai shamai ya, shinggyim uhpawng hta e bai shang wa lu na, shi si ya, bai gaw gap ya. Ngai langai pyi n mai hten ai re nga yang, nye dinghku masha ni ma n mai hten ai. Nye dinghku masha ni mung n mai hten ai re nga jang, nye amyu hte nye mungdan mung n mai hten ai. Dai jang gaw, dai ni anhte Hkristan ni a lit gaw hpa baw rai wa ta? Ndai Karai Kasang hta ngai ngu ai n mat hkra, nye dinghku n mat hkra, nye amyu mungdan n mat hkra, gaw gap la chye ra ai re ai. Dai gaw Hkristan ni a lit re ai. Si mat wa yang, mung masa lam hte ndai kamsham lam gaw san san rai hku n re, grau na ndai ten hta gaw, Karai Kasang hte e ndai mung masa lam nta hta e, Karai Kasang a atsam hte gaw hpung yawt chye ra ai ahkying ten rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni Karai Kasang gaw shinggyim uhpung hta e shi jai lang mayu ai masha, Satan a lakung lakap gaw she hpring taw nga ai kata gaw, ndai mungkan hpe bai si na matu Karai Kasang a lakung lakap hpe shi gaw tai taw nga ai shaloi gaw, dai ni Chyum laika labau hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang shi jai lang mat ai e, num ni amyu shi ni law law nga ai. Dai kalang lang anhte gaw, anhte kawa la ni mung hpa baw chye byin a ta nga, ndai Chyum laika hpe anhte hti ai shaloi e, lahkawng hpe e asan sha anhte chye nga ra ai. Hpa majaw nga yang, Chyum laika kata kaw na ga si ga yan shagu gaw, Karai a mungga n re hpe chye nga ra ai. Maga mi de na gaw, Israela amyu masha ni a htunghking lam yan kata, dai re ai. Ning rai htunghking lam yan kata gaw, Karai Kasang a nsen gaw gara hku shang ai ngu ai. Dai Karai Kasang a nsen hpe gaw anhte gaw mu chye hkra, na lu hkra, madat la chye ra. Kalang lang anhte gaw ndai Chyum laika hpe hti mat wa shaloi, Israela masha ni a htunghking labau ni hpe tsun ai kata kaw rai mat wa ai shaloi gaw, dai hpe sha ga si ga yan shagu hpe anhte gaw la mat wa na, dai hpe gaw Karai mungga su kau kau re ai hte ni nga. Ning re ai kata gaw, shanhte a Israela ni a amyu htunghking kata gaw, Karai Kasang a mungga gaw gara hku shang ai gaw, dai mungga hpe mahtang anhte gaw nsen law law a lapran gaw e chye na, dai hpe n chye ram la sa i nga jang, anhte gaw n di n da re ai doctrine shasu ni, hkam n kaja ai idea ni byin hpu wa chye ai. Ga shadawn, dai ni nkau anhte hpung woi nkau mi gaw, Chyum laika kaw nan num ni hpe e dip sha nga ai me, dip da nga ai me gaw, nga tsun na ra ai. Dai Karai a mungga n re, Karai a mungga rai sa, Chyum laika kaw gaw, anhte dai, ga shadawn, Abraham hte Sara a lam hpe yu ga. Israela amyu masha Abraham a lam hta gaw, num ni hpe e hpa zawn n nawn ai, rai maw, shanhte a htunghking ahkying ten hta. Hpa majaw nga yang nang hti yu i, dai na anhte yup nga si hku sha pyi bai wa hti yu ga, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 10 hte 20 gaw e, nambat langai hpa baw mu na ta nga, Abraham hte Sara gaw Karai Kasang shaga ai a majaw, Egutu mung de du wa ai. Rai gaw, Abraham gaw hpa baw byin na ta nga yang, nang gaw grai tsawm ai, ta, dai rai majaw gaw, nang hpe kashun mayu na, ngai hpe wa a nga lak ga sat kau na ra ai, dai majaw gaw, nye madu jan hkum mu, nye kanau ngu tsun u yaw, nga i. Shi asak lawt na matu, madu jan hpe du hkra, manang wa hpe ap kau gwi ai madu wa rai taw yaw, atsawm sha anhte bai hti yu ai. Re hte maren she, Egutu hkawhkam wa mung kanau re nga sa i nga jang gaw, la ai. Madu wa langai a, ro, madu wa langai hku na, tinang a madu jan manang la wa gaw lawm ai hpe e, hkan chye na malai wa mi atu rai di jaw dat gwi ai, hkringhtawng rai taw nga ai ten hta. Rai timung, Karai a mungga, dai ten hta hkra mu shang a ta? Egutu hkawhkam wa gaw hkum hkra, dai manang wa a madu jan she re. Shinggyim madu wa gaw ndai num hpe e roi jahkroi rai na jaw kau sai rai timung, kadai makawp nga ya ta? Karai Kasang manu shadan ya na, hpang hkra shun ai bai jaw wa. Dai kalang yaw, hpang kalang gaw hkra gaw ta ngu ai shaloi gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 20 kaji 1 kaw na 18 kaw mung bai hti yu i. Dai gaw gaw kadai hpe ta ma, Abimelek hkawhkam e Nejip kaw rai nga. Dai shaloi mung dai hku sha rai. Ndai nang kadai shadu ai rai. Ndai masha jan she re lu, n hkra. Yu, dai ten na Israela amyu masha ni a htunghking hta gaw, num ni hpe e, kam ai hku mai galaw ai htunghking rai taw yaw. Rai timung, dan re ai kata gaw e, dai hku n mai galaw ai, ngu ai Karai a mungga shang ai. Dai Karai a mungga hpe matang anhte Hkristan ni gaw mu la, manat ra ai re ai. Anhte Abraham ni gaw madu jan hpe kam ai hku re ai re, anhte mung mai ai, dai n re ai, Karai a mungga gaw. Dan re ai kata gaw e, Karai Kasang a nsen gaw gara hku re ai, n mai hkra ai, masha jan bai shaw la kau ya ai. Ngu dai hpang mung, anhte ndai Tara agyi laika daw kaba 19 kaji 1 kaw na 29 hpe wa hti yu yang gaw, dai ni anhte a ndai Karai a mungga ngu ai hku na dai Chyum daw hpe wa la sai kaw na, manu mana zang ayai ai doctrine rai mat sai yaw. Hpa majaw nga sa i nga jang, Yuda gaw shi a shanan num hpe e sa woi la rai na she, shi nta de woi wa ai lam gaw she, Benjamin amyu ni nga ai sha gaw shana yup ai shaloi she, Dai kaw na mare masha nkau mi grai n hkru ai ni gaw she, ndai Yuda hte nga sha mayu, rai sa i ga jang, Yuda gaw shi shanan num hpe dang shaw jaw rai na, shanan num shi madu jan ngu na hpe gaw, wora la sumbuk gaw, shana tup roi rit kau ya na she, hpang jahpawt rai sa i ga jang, wora gaw hkawm byin lu mat sai i, dai gaw chyinghka hkinbawng gaw lata sha mara rai si mat ai dai. Si mat wa, rai na, shi gaw dai hpe bai katawng na she, shi amyu ni hpe bai garan jaw na e majan saw ai rai nga. Ning re ai hku na mai taw nga ai. Htunghking, hkringhtawng, dai ten naw rai taw nga. Rai timung, Karai a mungga gaw dan re ai kata gaw, hpa tsun a ta? Jaw Jau laika daw ba 19 kaji 29. Jaw Jau laika daw ba 19 kaji 29 hta e, "Do not disgrace your daughter by making her a prostitute." Na shayi sha ni, na a num ma ni hpe e, da, shawa num tai shangun ai hku na sari hkum jahpoi ya u. Or the land will turn to prostitution and be filled with wickedness. Na shayi sha ni hpe e, shawa num tai shangun ai hku na sari jahpoi ya rai jang gaw, dai lamu nanhte a lamu ga gaw, da, shawa num hte bung ai amu hkai pri rai na e, ndai lamu ga gaw n hkru n kaja hte hpring chyat na ra ai. Dai gaw Karai a mungga rai sai. Dai rai, dai ni anhte Chyum laika hti ai shaloi mung, anhte kanu ni, anhte hpung masha ni, Karai Kasang a nsen gaw Israela masha ni a grai mazut la ai htunghking kata gaw kaning nga tsun ai gaw, dai hpe mahtang anhte gaw na mu hkra na hkra chye hti ra ai. Abraham jaw sha kau mai zawn, anhte mung mai jaw sha kau, dai hku n rai. Ya nang gaw e, na a shayi sha ni hpe e, shawa num hkum galaw shangun, nang dai galaw shangun ai rai sa i nga jang gaw, ndai na a lamu ga hte mungdan ting gaw n hkru n kaja hkai pri rai mat na ra ai. Dai ni ndai zawn nga ai ndai gaw, hpa kaw ta nga, dai ni nang kaw du nga ai nang kanu, nang kawa wa, kasha lu da ai ngu ga. Nye kasha lasha le grau ahkyak ai, numsha ni gaw n ahkyak ai, ngu ai garan ginhka ai myit nang kaw rawng ai rai sa i nga jang, numsha ni gaw masha jan tai mat ai, lasha ni she ndai dinghku bai bai yu ai law, ngu ai ning zawn e hkam la masa ni nga ai rai jang gaw, nang Karai a mungga nang hta n shang shi re ai. Dai ni anhte jarit mayan hkan anhte shayi sha ni hpe e, yak hkak ai ngu ai ga baw hte e, anhte mawa la ni hpe dut sha kau ai zawn, hpa baw galaw wa a ta? Jaw Jau laika daw ba 19 kaji 29 hta Karai mungga tsun ai hpe anhte nhtan shai ai lam rai. Tinang a ban prat pyi hkum tsun e, laning mi hkawng ning hta pyi n law sha na gumhpraw kaji mi a majaw, tinang a kasha ni hpe mawa hkran de e, dut sha kau ai, shi rai dinghku de kau shangun ai. Dai gaw e, nnan daw gaw pyaw pyaw rai na dinghku de shangun sai ngu nga, rai timung, gade n na ai rai sa i nga jang gaw, kasha ngai hkawng lu sa i nga jang, oh, kaga de bai htawt dut sha, kaga de bai htawt dut sha, hpa baw shatai wa ta, anhte a shayi sha ni hpe anhte ni gaw shawa num shatai wa. Dai ni anhte, ndai hpe anhte ni mu nga ai gaw, mazut la ai Israela masha ni a htunghking hkringhtawng kata hta Karai Kasang a nsen gaw, gara hku shang a ta? Num ni hpe, amyu shayi ni hpe shagrit ai, roi sha mai ai, ngu ai Karai a mungga, gara kaw nga ngai ya Chyum laika hka ja ai 10 jan ning rai sai, n mu ga ai nga. Nang ga shaka ning nan ten du hkra rai timung, ndai Karai a mungga kaw na amyu shayi ni hpe ndai dip da mai ai, roi sha mai ai, ngu ai, ngai n mu ai. Dai majaw, dai ni mi tsun ai hte maren, anhte tinang a asak hkrung lam hpe gau ai, dinghku kata gaw kashu kasha ni hpe woi, nawku hpung hta, wuhpung wuhpang shagu hta amu galaw shang lawm wa ahkying ten hta, nang kanu, nang amyu shayi, nang kawa gaw doctrine shatsu gun da sa i nga jang, hpa baw byin wa a ta? Hkam n kaja ai policy ni chye jahkrat wa. Manghkang gaw dai rai taw nga. Anhte gaw Karai mungga hku na num ni hpe dip ai law, ra hku law, byin ai law, ngu na anhte ni Karai mungga nan dan nga tsun da ai, ngu hku na mu taw nga ai kanu ni nga ai rai yang, dai ni, ndai Chyum laika gaw e, mazut la ai, gumshem la ai Israela amyu masha ni a htunghking hta e Karai a mungga gaw gara hku tsun nga ai, shading sharai na bai, ndai matsa ni, n tsawm n htap ai ni hpe shi gara hku krum kau ya, kashin kau ya, ndai Karai a mungga hpe na mu chye hkra, Chyum laika hpe anhte gaw hti ra ai hku rai nga ai. Manang ni tsun dan ai hku na sha chye ai Karai Kasang n re sha, tinang nan atsawm sha, ndai hti hka ja ai, yu ai, tinang nan shaga yu let e mu la la ai Karai Kasang rai ra. Dai ni anhte kanu ni nkau mi, lam sha ni hte amyu a hkringhtawng dagraw ai, hkringhtawng dagraw ai ngu ai hpe, dai ni anhte gara matam hku chye na ai. Kasha lam sha ni dinghku de ngut ai hpang e, ndai htinggaw mying shachyaw ai hpe, dai hpe madung tsun mayu kun, lam sha n lu sa i nga jang, she shabang hkra rai hkrak ai kawa ni nga ai. I, hkringhtawng shachyaw ai ngu ai hpe, htinggaw mying hkan shachyaw lam tinang a, ndai htinggaw mying, amyu htinggaw mying a sari sadang hpe e, gaw ya na ngu ai, dai daram hku sha chye na kun, shing rai yang, kawa a hkringhtawng dagraw ai ngu ai, kawa a myit mang ai, galaw ai magam bungli ni hku na anhte machyum hpyan ai kun? Shing rai sa i nga jang, hkringhtawng shachyaw ai ngu ai, ngai kawa a sutgan hpe bai na madu na ngu hku na sha anhte ni myit dai kun, anhte atsawm myit yu ra. Rai shi dai ni kalang lang, kanu kawa galaw ai hkringhtawng kaja hpe hkan dagraw ai gaw, kasha la ni kalang lang n re lu. Ga shadawn, anhte KBC ya ndai Chyum Jawng Up, shaning na na galaw lai wa sai, Doctor Hkan, ndai Hkyen Naw i, Saga Hkyen Naw, kasha la sha mali lu ai nga, Gam Naw La Tu, numsha ngai sha lawm ai. Kawa galaw ai gaw sasana hkringhtawng rai nga. Kasha la sha mali kadai ma kawa sasana hkringhtawng myit mang ai lam, ap nawng ai lam kadai n hkan dagraw, kadai hkan dagraw. Saga Rut Awng Ra ngu ai numsha hkan dagraw. Dai hte maren, dai ni nanhte a kasha ni nkau mi, kawa gaw mungdan magam bungli grai she rai timung, la kasha ni gaw nkau mi gaw asu daw galaw mayu kun e, kawa mat majan, share ninghkring rai taw nga, rai timung, la kasha wa gaw, hka hpun la gaw tu ai hpun zawn rai na e, jan jan byin n lu sap na kangawng taw ai. Rai timung, numsha wa mahtang she kawa lagaw lahkam hkam na marai rawng rawng hte e, shawng lam hte e, sa gwi ai rai kun? Dai ni anhte dai hpe yu ra ai. Dai ni ngai mung ya shara hku dai tsap nga de, ngai shatan lahpai jan rai nga ai. Rai timung, Liang Seng Ja ngu ai hte sha ngai tsap nga ai. Dai mung, nye a amyu ru sai a hkringhtawng hpe ngai hkan dagraw let, ngai tsap ya taw nga ai, n rai ni? Dai majaw, dai ni anhte a doctrine kata na myit mang ai, ndai gade ahkyak ai, ndai hpe e jaw ai hku anhte jep jen lu na matu, Karai a mungga anhte atsawm sha chye hti ra ai, grung ra ai mi tsun ai. Karai a mungga ngu shagu, ndai gaw kata ga ya shagu gaw, Israela masha ni a labau kata gaw Karai a mungga shang ai re ai i, rai majaw gaw, shanhte a mazut la ai, gumshem la ai, ngu ai kata gaw Karai a mungga gaw gara hku shang ai, ngu ai ndai hpe mu hti hkra, anhte a makam masham myi chyut hku na, hkam n kaja ai doctrine ni, hkam la masa ni n byin hkra, anhte shadawn lu na jin na gaw, ndai Karai a mungga rai nga ai, dai majaw, idea, policy, ndai n kaja sa i nga jang, tinang mung hten mat mai, dinghku hte amyu hpe mung, zang ayai ai ni hkam n kaja ai policy ni anhte jahkrat chye wa ai. Dai majaw gaw, nang kaning re ai doctrine idea gun da ai kun, ndai hpe anhte atsawm jep jen ra ai. Nang gun da ai idea gaw, kangwi ngwi ndai na hkum nang mung hkrun hkraw wa mai ai, nhpung nhpawng e mung hkrun hkraw mai ai policy, constitution, dai ning mu gyip ai dai hpan yu di da ai kun, shing n rai sa i nga jang, yawng hpe e, nang woi shangun ai, nang woi jahkrat ai policy, doctrine ni a majaw, na a grup yin gaw hkraw taw nga ai kaw na pyi grau na sit mali wa ai, gaw gap ya lu ai rai kun? Anhte ndai hpe jep jen ra ai. Lahkawng ngu na hta wa baw ta ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw amyu shayi num ni hpe, num ni hpe jai lang ai, shanhte a ga hpe madat ya ai. Anhte Chyum laika hti ai shaloi, pru mat wa ai laika hpe anhte hti ai shaloi, law malawng gaw, Mawshe a ningbaw ningla tai hpe sha, anhte tsun na re, anhte kawa la ni, kawa la hpung sara ni hkaw jang, galoi mung Israela amyu ting hpe Egutu mayam yam ai kaw na shalawt ai gaw, Mawshe re ngu ai hku chyu sha hti. Rai timung, gara daw, grau ahkyak ai daw, gara hpe malap mali re ta? Pru mat wa ai laika daw hpa langai hte mali lapran na hpe e n hti ai, atsawm tsun tsun ai. Dai ni Mawshe ngu ai ningbaw ndai gaw, lamu ntsa kaw na buk galap nga hkrat wa na ningbaw tai wa ai, dai wa hpe e gaw gap ya shaloi gaw, shi shawng gaw amyu shayi manga, num manga gaw atsawm sha gumshem ai, n tara ai, Egutu hkawhkam wa a policy hpe a gwi gwi ninghkap ai magam bungli hpe shi galaw da ai. Nambat langai gaw kadai? Mawshe a kanu rai nga Yoshebet hte kana Mariam, Miriam ngu ai. Hkawhkam wa na order gaw hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, ndai Hebre masha ni gaw, nye mungdan grai nga wa sai da, rai majaw gaw, Anhte hpe gumlau wa na re ai, n-gun mung gai ja wa majaw gaw, Hebre kasha, la kasha rai sai nga jang gaw, sat kau u, sat kau ra nga ye. Tsi sarama rai nga, Shihpra hte Pua, dai shatsam hkrum ai gaw rai nga. Rai timung, ndai Shihpra hte Pua e, ndai tsi sarama yan lahkawng gaw, hkawhkam wa a order hpe madat na i, Karai Kasang a order hpe madat na i ngu hpe, shan lata wa ai shaloi gaw, hkawhkam wa a ndai order hpe e n hkan jang, si ari rai na re hpe e chye timung, gade a nsen hpe madat na, gade a mungga hpe madat na hpe lata lu ma, Karai a order hpe mahtang shan madat na matu lata la ma ai. Dai majaw gaw, ma shangai ai mi mu timung, la kasha shangai mi mu timung, hkawhkam wa hpe gaw shanhte gaw, shan gaw masu ai na, an gaw du ai hte, ndai Hebre num ni maw mi me byu galak ma shangai ngu sai, gara gaw makoi kaw mung anhte n chye sai. Rai timung, dai hpe wa Karai Kasang gaw hkraw ya ai yaw, hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw da Shihpra hte Pua a galaw ai magam bungli hpe sharawng ai, shaman ya ai da. Dang gaw dang anhte Karai Kasang gaw manang yan masu ai hpe wa shaman ya i ngu na zawn nga i? Rai timung, ndai hkawhkam wa a galaw ai, order jaw ai hpe yu dat yu, manu mana mana bu ai, masha myit n rawng ai, bawnu alung gaw rawng nna ai, kata kaw na sel ni bungli n galaw ai masha rai taw nga i, hkawhkam wa gaw. Ya hpa baw hte bung ai i nga, myit chana hkan ai, ndai lahpraw ni n mai lang ai da, lahpraw ni nta kaw n mai tawn ai da, hpa baw ta, shanhte hpe gap na lahpraw ni, palin ni, palin hpe ma ni gaw, ndai diesel, engine oil ni hpa ni bang na she bawm hku lang ai le e. Dai ni n mai lang ai, shanhte nhtu ni hpa baw achun ahtet kai nga. Dai ni yawng zing kau ngu jang gaw, shanhte gaw laknak hte kam ai hku mai galaw na ngu ai hku rai nga. Ya ndai Shihpra hte Pua mung yaw, shan hpawng hpe e, ma ni hpe e sat na matu order jaw ai hkawhkam wa hpe, gumlau ai hpe e Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya gaw, ndai wa gaw manu mana mana bu taw ai, marang n kap ai sai hkaw ai bungli hpe jahkring ai, ndai tsi sarama yan hpawng a magam bungli hpe gaw grau nna Karai Kasang gaw ra sharawng taw nga ai. Dai majaw gaw shaman ya. Dai ni nang ma ngai ma rai sa i nga jang, ndai tsi sarama Shihpra hte Pua a shara kaw nga jang, Karai Kasang a order hpe nang hkan gwi na i ngu ai, dai hpe mahtang anhte myit yu ga yaw. Chyum laika hti sa i nga jang gaw, re i, wi, good, nga na rai nga, rai tinang gaw tatut du wa ai shaloi gaw, dai ni kalang la anhte Jinghpaw ni gaw hpa baw byin ai i gaw, mungdan asuya kaw na pyi pyi n dau shi kaw na tau hkrau hkrit da ya ya re wa grau law ai yaw, anhte na hpan na, tau hkrau hkrit kau ai grau law ai. Mai galaw ai hpe myit ladat pyi n tam sai i, tau hkrau hkrit na htinglut mat ai lawm ai. Ya Shihpra hte Pua gaw, hkawhkam wa a order, rai u ga i, Karai Kasang a man hta e jaw ai hku galaw na hpe mada ai, shan gaw i, na marai hkawng ai. Marai hkawng gaw Yoshebet hte Miriam. Ya ning re shaloi gaw Yoshebet gaw shi kasha hpe e shi gaw, ra gaw, i, hpa kasha gaw, dai gaw e bang rai na, Nile hka e, Nile myit gaw e, dai gaw shi yawng da. Mi nta gaw yu yu si si rai ti sha shat shadu sha nga ai, Lewi lakung na kanu rai nga ai, hkinjawng aru rat na lakung rai nga, hpaga galaw sha ma n rai na rai nga, yu yu si si rai ti nta gaw e, ma sha shangai ti, dai hku nga taw ai kanu gaw, ya, tinang a amyu matu mara a asak hpe e hkra wa ai nga shaloi gaw, yu, dai hkum sheng ai hkawhkam wa a policy hte order hpe gwi gwi ninghkap sai lu, chye sa i nga jang gaw, shi mung si ari rai nga. Rai timung, shi hpa galaw na, ndai, shanhte nam mali hkrum nam hkawm ai ahkying ten hta Karai Kasang tara jaw ai ahkying ten ni hta e, Karai Kasang a tara gaw, tinang a amyu ru sai matu mara hpe e makawp maga ai hkrung nga na hpe e, ndai a ntsa tsap ai lam gaw, n shut ai, dai hpe e, Yoshebet chye ai hte maren gaw, tinang a kasha hpe e makawp maga ai, Mariam kana mung yu ai. Re shaloi gaw, akyu hpyi ai, tatut mung bungli galaw ai e, tinang a amyu matu mara hpe makawp maga ai hpe e galaw ai shaloi gaw, nambat manga ngu na num gaw kadai shang wa a ta nga shaloi gaw, Egutu hkawhkam wa, shayi sha na, princess shang wa a hku rai nga. Dai gaw ndai ma hpe shi mu ai hte hpaw dat ai hte gaw, Hebre kasha re chye, hpa majaw chye yang katu kadoi da, dai majaw chye. Chye ai hte maren, aw, kawa order a majaw ya nang hku byin ai rai nga mu hpe, shi kalang ta chye ai. Rai timung, kawa hpe e shiga jaw nna e sat kau na malai, kata kaw na tsawra myit mahtang ai hka hpung la zawn na hpraw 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 rai wa na, kasha zawn bau la mayu ai myit masin hta Karai Kasang shi kaw bang dat ya. Re shaloi gaw, shi shara kaw e nga na myit ya yu, kawa hte gade ram adawt hkat ra sa na, ngu ai. Kawa gaw dai Hebre kasha ni hpe sat na policy hpe jahkrat ai. Kasha majing bai rai jang gaw, ma dai hpe shi kasha zawn bau la na, hkawhkam hkaw bai woi nga ma, hpa byin wa sai, shi kashu bai rai masai lu. Ye, gade ram kawa hte ga law hkat ra na gaw, anhte hpe n ka jahkrat da ya ai, hpang na shi a lam ni, mayak ni hpe mung nang myit yu. Ning rai na e, Mawshe ngu ai Israela amyu ting hpe mayam prat kaw na, hkang e bai woi shapraw wa ai ningbaw ngu ai wa hpe gaw gap ya ai gaw, lamu nsang na di hkrat wa ai. Ndai num manga a, tinang a amyu matu mara hpe e makawp maga ai, gumsheng ai hpe e ninghkap ai hte jaw ai, tengman ai lam hpe asak hte wa mi galai ra wa timung, gwi gwi amu galaw mat ai shaloi gaw, dai kata kaw e Karai Kasang wa shaman ya. Ndai num manga a galaw mat ai a majaw, dai ni Israela masha ni a labau hta pru mat wa ai ngu ai, Egutu kaw na mayam yam ai kaw na rawt wa lu ai rai ma ai. Zim sha nga di e, anhte mawa ni zawn na gumhpraw sha, tam sha na wa kanu zawn na, shi shi shi, ni sha ga, sha ga nga la ai daw, sha dat galu dat. Dai ni Karai Kasang hte seng ai kanu num ni amyu shi ni a lit gaw, shadu lu shadu sha na ma shangai na, dai hku nta kaw sha rawng di tau yin taw na matu n re. Ra wa ai ahkying ten hta masa hpe yu nna e, Karai Kasang a lakung lakap tai let e, amyu hpe makawp maga ai lam hta tsap nga, gumsheng ai, hpyen ninghkap ai, ndai policy ni hpe gwi gwi Karai Kasang a lakung lakap tai na ninghkap let e, amyu hpe makawp maga na matu shaga la hkrum ai re ngu ai, ndai hpe anhte atsawm hta chye na ra ai. Bai ndai anhte Bu Hkawm laika daw kaba 27 kaji 1 kaw na 11 hpe ma anhte bai wa hti yu ga. Dai gaw e, kabaw mu na ta? Zelohpa a shayi sha manga a lam hpe mu na re ai. Ndai ahkying ten hta Israela masha ni gaw Hkanan mung hpe n lu madu she, nam mali hkrun lam naw hkawm taw ai ten na, la ni hkrai sha grai naw ka-up ai ahkying ten e, la ningbaw ningla hku ngu sha hkawm taw nga ai, htunghking ahkying ten re ai. Israela amyu lakung shi hkawm na ningbaw ni hte tara dara e, dai zawn re ni hku na galaw nga ai hta e, Zelohpa a shayi sha manga a lam hpe atsawm sha yu let wa ai. Karai Kasang gaw amyu shi ni a nsen hpe e, jai lang let e, n hkrak ai policy hpe e, yawng bai gram kau ya lu ai, gram ya Karai Kasang hpe nang mu na ra. Ndai mabyin kaw gaw nang hpa mu na ta nga shaloi, lamu ga garan ya i, Bu Hkawm laika daw kaba 26 kaw, lamu ga garan ya ai shaloi gaw, la kawa madu wa naw lu ai ni, la kasha lu ai ni hpe sha she, lamu ga kam garan jaw ai hku rai nga ai, Bu Hkawm laika daw kaba 26 kaw. Rai sha 27 kaw du wa la wa, ndai numsha manga wa shanhte wa, Mawshe hte ningbaw ni a man kaw e sa wa sai. Ndai shayi sha hpe yu ai, ndai manga hpe yu ai shaloi, jahkrai ni rai masai na, kawa si mat sai lam hpe tsun ai, kanu na mi ma n tsun sai rai majaw gaw, jahkrai ni rai taw nga. Dai ram, la hkang ai ka-up kahpri nga ai htunghking ahkying ten hta, ndai jahkrai numsha manga myit shabawn let sa gwi ai ngu ai, ndai hpe anhte atsawm sha yu ya mu. Nang ma ngai ma rang, chye yau sai naw, anhte hpe gaw jahkrai rai na, roi sha she re gaw, ngu ai dai sha kapaw da na ra, tatut hparan na gaw n myit mat sa na re. Rai ndai shayi sha manga gaw, ndai ningbaw ni a man kaw e sa na hpa gaw sa sa na nga, yu da, nye wa gaw Karai Kasang hpe gumlau na si mat ai jahpan gaw n lawm ai da, rai yang, wa gaw shadang sha n lu ai da, dai rai yang, wa shadang sha n lu ai a majaw, wa a mying hte lamu ga sali gambum anhte n lu sa na re i? Dai gaw n jaw ai, ngu ai lam hpe she, Mawshe hte Israela amyu lakung shi hkawng dai ningbaw ni a man kaw sa tsun ai hku rai nga. Re shaloi gaw, Mawshe gaw Karai Kasang a ningbaw tai jaw ai le i, tai jet ai ga rai nga ai, dai majaw gaw shi gaw kaning nga ta nga, nanhte tsun ai hpe e, da, Karai Kasang hpang de ngai bai jashawn ya na. Dai ni ndai hpe e, dai ni anhte e woi awn ai shara kaw nga ai ningbaw ningla ni mung grai e, ndai myit yu chye na ra ai hku rai nga, kalang lang wa gaw Karai Kasang a kajai lang ai ningbaw ni n tai mat ai. Tinang Karai Kasang hte mung bai n bawng ban yu ai sha, tinang kam ai hku dum pre na, dai gaw dai hku rai sai, hkum jahka sa nga i, anhte hpung woi ni mung chye byin ai hku rai nga. Ya ndai kaw gaw, Mawshe gaw kaning nga ta ngu ai shaloi gaw, shaloi, Mawshe mung da shanhte a lam Yehowa kaw jashawn wu ai. Ndai numsha ni ning nga na complain lu wa sai law, Karai Kasang e, shanhte gaw i kawa wa la sha n lu ai re majaw gaw, numsha ni hpe sha re da, shanhte mung lamu ga ga hkum ra ai da, kaning di na, nga tsun ai gaw, aga, asak hkrung ai Karai Kasang wa anhte a bawng ban ai hpe na ya ai, oi, anhte ra ai hku na bai, shi mai ai tara ni hpe shi bram ya ai ngu ai ndai, kaji 6 kaw grau hkawm na, Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, Zelohpa a shayi sha ni tsun ai ga htup nga teng nga malu ai. Kaja wa teng teng shanhte a kawa kahpu kanau ni hte rau, shanhte hpe lamu ga sali garan jaw lu na rai myit dai. Shanhte a kawa sali wunli gaw shanhte a lata hta na lup di jaw na rai myit dai. Gai. Mi kawa gaw lasha n lu sai majaw gaw, nang ningbaw ni gaw n jaw sai. Ting ya ndai ni gaw ndai hku bai hpyi shawn wa ai gaw, jaw u, ndai ni hpe ma myit ya ra, jaw ra ai, nga hte maren, ya, myit kaw gaw n pyaw na, ka-un gaw ka-un taw, tsun gaw n sa tsun ai, kaga mahkra matu mung,